Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo an napauluan. Sapata, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ko makayat ko akintawan kan ka. Ket sapay la ko ma, tadinak pa ayan. Amo ka nagkurang ka na kayo iti anak ta. Nagbasulak. Ken amo asaan akas karina para kan ka apakawanan nak. Angin ikanak kumapay ti maysa wano maudi agundaway. Rendon, Nagbabawi akong ti amin ngay nararamid ko. Kaya't kung ipanaknak kada kayo na ita, apa nagbalbaliw ko. impagarup ko. No agnanayo na namapukaw ka iti biyag mi. Ngam da ito'y siguro ti sungbat dagiti karkararak ko. At sapay la ko ma, tama ka amiris kan. Rendon, Diyak mo nun niya tibagak itakan ka. Saan ka nga apurayan na mangibaga? Noon niya man ti pangadang mo. No ibagam nga awanan ti panagayat mo kanyak. Maawatan ka. Ken aklo na kasi pupuso. Gaputamok matabasol ko ti amin. No apaya kas ti tinagbanagan ti ayan ayat ta. No ti Diyos, kat mamakawan. Siyak tulakit di at tao laang tisaan. Clara, Iti maikadwa kong daway. Aklunan ka, Rendon. Sana ka po iti anak ta. No di kat kayat kung ay panagnakan ka. Kan iti amin a tao. Nga urayan niya tinagkurangam. Kan nagbasulam. Takderak latta dagiti sa patata. Idi nagkalaysata. agyamanak. Ikarik nga ramidak ti amin. Ipariknak ka na kayo ti panagbalbaliw ko. Ay na, kasta na gado ti nagsaritaan nyo Manang Clara. Manong. Saan mat, ading ko? Si kakit di mat. Oh, anya. Naisagana yung kadin kanitatang ti makanapagsasangwan tayo? Uwan Manong, naisaga namin. Isu nga umay kayon. Agyaman na kadin ko, ha? Ala, mapantayon niya yung kusina, Clara. Mangantay kit din. O sige, yag mo nga roda ni baby. Tas siya kung timangubakan ko, ana. Tapno makapagnaka, ana imbag. Ay na, pangaasim kumanak ko. Pangaasim, tatakderamon ti ingkarim iti asawam. Tatang. Man ti asawa akas kini Clara. No sa bali lang nga asawa dayta. Pagan ano da ka pa lang nga subyan iti kasta nga inararamid mo. Ngem sa bali ni Clara. Gaputan na singpet, man nakaawat kan napakumbaba. Pagbababoyak na iti nararamid ko iti kalabas, tatang. Diyak pagarupan. Nga urayawan sir-sirbik nga asawa ka nama. Ket naklundak lata dagiti aginak. Saan pa'y anala daw ti amin anak kao? Isungay bagbagakan ka ang agpaimbag ka iti hostaw. Iti kasta, masulnitam tinagkurangam iti pamilyam. Uwan, tatang. Aramidag ti amin para kadakwada. Ada pa'y matbasit nga urunong ko. Anya nga tanong agpaaramid talaangan iti oray basit pa'y laabalay tayo. Ha? Kaya't kung amin alumasin tayo kuma. Iti kasta, ada kabukbukudan tayo balay. Oray basit. Tinapatag at ada pagrugyan tayo. Itaman pa yakas ta tinapanunot mo. Uwan nga rod. No, hindi pala kumakalkalpas ti kalaysata. Amangan no daksalan ti balay tayo ita.
Ha? Nadyak ko managar-arami diti may kaniwas. Idi pala ko mga dapundar tayo. Ay, saan aday tati kayat ko asawen, ha? Di ko nag, pagyamanak, tanapanunot mo day taabanag. Kat, anya nga ron ti plano yu ita, balasang ko. Anti Ising, plano mi iti asawak nga agpatakder kami iti uray, basit laang abalay iti asidag datatang. Ha? Iti kasta, adamot ka bukbukudan mi. Ngem, kalpasan pa'y siguro ti mano abulan. Apag isunto nga agimbag ti sakan ni Rendon. Nasaya at day ta plano yu balasang ko. Maragsakan ak unay para kada kayo. Agyaman ako nay, anti. Awan anyaman na. Anyaman ti plano yung agasawa. Adda aklat ta a nakasuporta kada kayo. No day ti plano yo, ay kat nasaya at rin down. Uwan tatang, parugyak, apa man na maimbaganak iti usto. No saklamay sa, uray saan kayo kumana lumasin iti pagyanan. Tawan mo't latikan kadwami kiniading mo alebi dito'y balay. Ang nasaya at mait, tapno amoyo ti addaken awan iti pagtaingan yaw. Tatang, Ken maysa, si kati ama. Amom dagiti banag a pagsayatan ti pamilyam. Isuasi ka, no anyaman dagiti sana kayat ni Clara, nga mo mapakasakitan ti riknana, di mo kumanararamidain. Tano lumasin kayaw, sursuruan yaw, asolbaren ti parikot yaw, adakda kayo lang. uwan tatang, agyaman ako unay kada kayo. Gaputa ka na yun dak, abagbagaan. Nay, si kamat gayam ti masabat ko, Beverly. Oh, si Kamot Gayam Piolo. Kumusta kan? Long time no see, ah. Un nga rod. Kastoy, ayos laeng. Si Gangay, kumusta ka mutan? Kaslag may saka anak itsyendaan. Apay, ti kayan ayat mo ngay. Sino tidakda kamatan? Ni Michael? Awan kami. Nabayagan ang nag-break kami. Anya? Awan gayam. Kumusta mo to ni Rendon, agayam mo? Nasaya at matlat ta. Dayjay, naragsak iti din na ti asawa kan anak na. Kasta? Sige. Kumustan tulaangan? Anya? Kasta timbaganakan ka? Wen, pare. Awan na talaga ti babae na rin babae. Ibaga na pa'y laeng apakumustaan ka kano. Sipod pa'y, awan babay na day jay. Noan niya ti ada iti panunot na isawang nalatan. Ay na, imbaglakit din. Tasaan aday jay ababae ti ingkalaysam. Adayo ti ugali na kan ni Clara. Siga pa'y lati makamu iti anak ta, ha? Mapanak ija ili ita. Ha? Ada ngamin kurang ang materyales. Iso mapan kami kani Benjamin. O sige, awan parikot. Agan-anad kayo nga rod. Mapanak iti pagkatangan iti karni. Tagumatang kang iti sidaan. Rendon? Ah, Beverly? Juan, siya ka Rod. Kumusta kan? Naimbagan ka mo't gaya man, honey. Di nakawawagan iti honey. Ang mga nadamakan nakababayin. Diyak lang pagarok nga agsarak ka manan. Rendon, ada ko makayat kung maibagakan ka. Numayat ka, mapantapay ang merienda. Pasensya ka na. Ngayong sa anak nga interesado noon nyaman ti ibagan. Oh, nagsasao ka. Kaslasan ka na in love kanya kidi. Di mo kumamot ibaga kanya ti kasta. Awan kamin ka ni Michael, Rendon. Kat amok mo't akayat ng bailaan. Saan ka di? Di mo ko maibabaunay ti dayaw mo. Noon niya ini, nagbalbaliw ang itan para iti pamilya ko. Apay kasta ti langam anagawid. Kasla na unag ti pampanunutan. Kwa,
Awan da ito'y bakat. Amok ti kasta nga ugalim. Ibagam kanyak no anyaman dayta. Iti kasta, malaganan ti riknam. Nasabat ko ni Beverly. Anya? Kat, kumusta mo itong dayta a babae? Diyan ka mo. Sana kang interesado ang mga mo. Noan niya ti mapaspasamak ita itibiyag na. Anya nga ro ti pampanunutem maipapankan kwa na. Awan. Pampanunutak lang. Asapay lang ko ma. Tanalawag kan ko na dagiti imbagak. Anagbalbaliw akon. Para ka na kayo iti anak ta. Anya? Nagranada iti palengke, Manang Clara? Wen kano, isumat ti ko na ni manong mo. Talaga mo't dayjay a babae. Awan lat maaramid na iti biyag na. No ti agdad-dadaol iti pamilya, ti akin pamilya. Wen nga rod. Di pa lang amin makiasawa. Tapno mamimpinsan nga agtal na. Ngam sa bagay, asino ko mangamin ti lalaki a makaanos iti kaskan kwa na. Nalaing nga agilimod, kan kabailan na a paggigiddanan ti lalaki. Kasta ka di. Wan, Manang. Isu a pagyamanak laengan, ta saan nga isu ti inkalaysa ni manong ko. Levi, Tano dayjay ti intuloy ni manong? Amangan numatay laeng ni manong ko iti konsumisyon. anya? Ay na, maragsakan na unay bakat. Kalpasan ti 2 bulan. Nalpasan ti balay nga imparamid na. Wen nga rod, nagbiit. Pampanunutak nga rod bakat. Ipablestan dati balay. Tapno makaakartay matan. Wala, mayatak iti dayta. Sige, planuin ta nga rod ti blessing na. Ay na, maragsakan na unay para kada kayaw, anak kao. Tatang, Nalpasan da ito'y balayaw. uwan nga rod. Nagbiit tatang. Kahit kaano nga pablisingan nyo da ito'y balayaw. Pagsaritaan mi pa dayta ka ni Clara, tatang. Ay na, nagbita talaga. Kasta Amin na banag, basit man wenno dakkel, pagsaritaan yung agasawa, tapno mayat. Uwan tatang. Ala, ibagayon to nga no kaanaw. Tapno awisag tuman, dagiti ko kumpare. Maragsakan na road, tamakitak mo ti panagbalbaliw ni Rendon, abalayan. Way nabalayan. Manipo di na disgrasya. Ijay mo ito na nakaamirais. Kasta ka day. Ang di mo kunaan, nga imbaglangan ta na disgrasya, abalayan. Isungarod ti kunak. Ay, si kakit di mo't abalayan. Naira na laang mo't siguro akas jay tinapasamak Wen siguro. Kahit sapay la ko mga raw. Tagtultulo ya, hindi pa nagbalbaliw na. Ay na, maragsakan ang unay para kada kayo, Clara, kan Rendon. Agyaman ak unay, anti ising. Agyaman kami, auntie. Ay, nagmayat ti pa nakarami to'y balayo. Wen nga raw da balayan. Mayat, gaputa plinano da na imbag. Nasaya at ngaron no kasta. Ay, sapay lang kumatagtultulo yun dayta. Amin a plano yo. Pagtungtungan yo nga agasawa. Wen anti, nakasaganan dagiti makan. Mapantayo amin ija kusina. Tamangan tayon. Way, nanakaw. Ay na, dayto yung ti kararagsakan na pa sa tibiyag ko. Bakit? Ha? Ti makadwa kayo iti anak ta, iti bukod tayo pagtaingan. Kasta akmat lakay. Ay na, naragsakak. Gapo iti laksid, dagiti panubok iti biyag ta, kat nabailan ta. Agyaman ako na, Clara. Gapo iti kinapakumbabam. Ken, kinaman nakaawat mo. Nasayat lata tinagtungpalan ta. Nga oray ado dagiti inararamid ko abidot. Asaan mat makatulong iti panagden nata. Awan anyaman na, Rendon.
Gapo dayta iti sapata at tinakdarak. Nga oray kaano man, sa anak to asumuko. Agyamanak, Clara. Ikarek. Daytoyen ti baro apang rugyan tayo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo a napaulwan. Sapata. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.